Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja. Ja täna me vaatame ühte eksamiülesannet, mis on siis seotud vektorite ja sirgetega. Kõigepealt ma soovitan teil selle ülesande tekst rahulikult läbi lugeda. Pange video nüüd pausi peale ja kui te soovite seda ise lahendada, siis las see video teil rahulikult seisab. Lahendage ära ja siis natuke osa aja pärast, no pärast seda, kui te olete ära lahendanud, saate ju siis üle kontrollida, et kas teie lahendus on õige. Aga me hakkame siis pihta kõigepealt esimese punktiga. Küsitakse ühe punkti koordinaate, aga vaatame siis teksti. Meil on kolmnurk ABC, kaks tippu on antud ja kolmnurga kolmanda külje siis määrab vektor BC. Ehk siis liikumisel B-st C-sse, punktist B punkti C, me läheme 10 ühikut vasakule ja ühe ühiku alla. Seda need vektori koordinaadid siis meile ütlevad. Ja meie peame siis nüüd punkti C koordinaadid välja arvutama ja selle kolmnurga siia siis koordinaatellestiku joonestama. Nii, hakkame vaatama. Kui punkt C on meile teadmata, tähistame tema koordinaadid siis x ja y-ga. Nüüd, vektori koordinaadid saadakse ju niiviisi, et lõpppunkti koordinaatidest lahutatakse alguspunkti koordinaadid. Ehk kaheksast, näete, 8 ja 5 on siis siin alguspunkt ja C on x ja y. Nii, lõpust lahutame alguse, ehk x-ist lahutame 8 ja y-ist lahutame 5. Ja tulemus on siin. Näete, x lahutada 8 on miinus 10, y lahutada 5 on miinus 1. Me saame x ja y loomulikult siit välja arvutada, x on siis miinus 2 ja y on 4. Ja see otsitav punkt on siis koordinaatidega, näete, mis on juba kirja pandud meil, miinus 2 ja 4. Joonestame nüüd siis selle kolmnurga. Ja paneme tipud juurde. Ja vaatame, kas vektor BC on tõepoolest miinus 10 ja miinus 1. Punktist B liikudes punkti C. Näete, hakkame nüüd lausa ruute lugema 2, 4, 6, 8, 10, 10 vasakule, 1 alla. Aga täpselt nii on. Nii et järelikult meie pilt on siis õigesti siin tehtud ja punkt C on ka meil õigesti välja arvutatud. Nii et järelikult meil on kõik hästi. Teine punkt. Arvutame lõigu pikkuse. Lõigu pikkuse arvutamiseks, no kõige lihtsam võimalus oleks leida vektor ja siis selle vektori pikkus. Võib siin ka näete vaadata, et siin tegelikult saab ju kasutada Pythagorase teoreemi. Näete, ma liigun ju siit 4 ühikut paremale, eks ole, ja siit liigun üles. Kaatetite ruutude summast võtan ruut juure ja ma saan selle lõigu AB pikkuse. Nii et panen jälle tagasi, näete, noh, see punkt C las olla. Vektor AB. Punktist A liigun punkti B. 8 miinus 4 on 4. 5-st võtan ära miinus 3, saan 8. Vektor on käes. Arvutan vektori pikkuse, mis on ühtlasi ka lõigu AB pikkus. Vektori pikkus aga on ruutjuur koordinaatide ruutude summast. Ruutjuur 80, ehk 16 korda 5 on siin juure all ja ruutjuur 16 on 4, nii et tuleb 4 korda ruutjuur 5. Jätangi selle täpse väärtus. Sirge võrrand, kolmas. Nii. Koostame selle sirge võrrandi. Kahe punktiga määratud sirge. Eks ole, valemid kirja ei pannud,
Eksamite ees ma loomulikult soovitan, pange valem kirja, siis asendate arvud valemisse ja nüüd vaadake rahulikult üle, kuidas see on tehtud, näete. Kuna meil on sirge AB võrrand, siis punkt A ja punkt B määravad selle sirge. Sirget ma siia joonestama ei hakanud, kuna ülesandes seda pole öeldud. On vaja lihtsalt koostada võrrand. Ja nüüd panen siis lihtsalt valemisse arvud sisse. Kasutan võrde põhiomadust. Avaldan Y. Ja kui me tahame nüüd kontrollida, et kas me selle sirge võrrandi oleme õigesti koostanud, siis kõige lihtsam variant selleks on meil teha niiviisi. Võtame punkti A koordinaadid. X asemele paneme 4. 2 korda 4 on 8. Lahutame 11 ära, on miinus 3. Näete, klapib. Klapib. Võtame teise punkti. 2 korda 8. 16. Lahutame 11 ära. 5. Meil on y-koordinaat 5. Mõlemad punktid on selle sirge peal. Järelikult me oleme selle sirge võrrandi õigesti koostanud. Ja nüüd siis viimane. Me peame koostama punkti C läbiva sirge võrrandi, aga niimoodi, et see oleks selle sirgega AB risti. See tähendab seda, et ta tuleb siit kuidagi siis niimoodi täisnurgal loomulikult, jah. Ja nüüd tuletame siis meelde, et mida me teame ristuvate sirgete kohta, aga seda hakkame nüüd kohe vaatama. Nii. Punkt C on siin ja selle sirge AB võrrand on meil olemas, selle me leidsime juba eelmises punktis. Nii et me saame päris kiiresti selle asjaga nüüd hakkama. Näete, sirge AB on 2x lahutada 11. Selle sirge tõus on 2. Ja nüüd me tuletame meelde, ristuvatel sirgetel on tõusude korrutis võrdne miinus ühega. Ehk otsitava sirge tõus on miinus 0,5. 2 korda miinus 0,5 annab meile kokku miinus ühe. Ja me kasutame punkti, näete punkt C, ja tõusuga antud sirge võrrandit. Y miinus Y1 on K korda X miinus X1. Ja nii ongi. Nii et asendame need arvud siia, näete, valemisse ja saame kätte selle otsitava sirgevõrrandi. Ja kui tahame kontrollida, no vaatame, paneme siis x asemele, näete, miinus 2, miinus 0,5 korda miinus 2, annab meile kokku 1, 1 pluss 3 on 4, on tõepoolest 4. See punkt on selle sirge peal. Ja pange tähele, need kaks sirget on risti, sest nende tõusude korrutis on miinus 1. Ja vot nii lihtne üks eksami ülesanne siis ongi. Nii et eksamit ei maksa karta, ta tuleb iga päevaga ühe päeva võrra lähemale, aga midagi hullu seal kindlasti ka ei ole. Ja ongi selle ülesande lahendamine meil lõpetatud. Nii et kohtume juba järgmistes videotundides. Seniks olge terved ja tublid ja nägemiseni!